Ya, pajang, pajang. Setia Manula. Orang sudah setengah mati datang nonton. Tidak ada di desa ini. Yang namanya Tenjo Tania.